Jesu, yenu Jesu, nakho enginako engithembele kuwe. Injongo yami ukumkhonza yenu Jesu, yenu Jesu, nakho enginako engithembele kuwe. Tata, tata, Peter Nyoni, tata. Tata, Comrade Peter, tata. Natoke tinyoni, natoke tinyoni. Natoke tinyoni. Natoke tinyoni. Mntwana uyafakaza uthi Comrade Peter sowuthethe mawungakakholwa. Namhla kholwa. Namhla kholwa ukuthi Comrade Peter sengichairperson. Namhla kholwa wena longakholwa. Comrade Peter chairperson ngena. Nathi tinyoni. Tindizela phezulu. Ehe. Viva ANC, viva. Viva Sanco, viva. Viva the SACP, viva. Roar, young lions, roar. Roar, young lions, roar. Wathinta abafazi. Viva Women's League, viva. Amandla. Amandla. Viva the Youth League, viva. Amandla. Thank you very much, comrades. Program Director, ngibonga leli thuba lokuniketa lona ukuthi sikhulumisane nani namuhla. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngibonge Comrade Taff from MKMVA with your team. We are inspired by your presence in each and every occasion where you present yourselves. Sibonga kakhulu, Comrade Taff, the support that you are giving us. To that effect, we want to say thank you very much. May the Lord God continue to bless you so that you become a blessing to all of us. Comrades, bonga kakhulu kufika la ePienaar. Bonga kakhulu kulama comrades la organize le event under the guidance and the leadership of Comrade Sfiso. Ngifuna kusho ma comrades ukuthi that is the beginning. Kuphuma kwekusaba engcondweni nasenhlitiyweni indlela leya empumelelweni. Sibonga kakhulu futhi ukuthi ni arrange, sibonge nalabantwana labancane labasiphethe inyoni la. Inyoni it's a sign ukuthi sifuna siphaphe kakhulu, siphaphele etulu. Siphaphe kundlula laba labanye labaphaphako nje. Labaphaphela dudane. Tsine sitawuphaphela etulu. Bonga kakhulu bantwana bami. Siyalibona nalelikhono ukuthi ninalo. Nawe Pinara umncinyane, nawe Mpumalanga. One day is one day. A journey of 1,000 miles begin with one step. And this is the step that all of us must take towards the realization of our dreams and aspirations. Nalaba laba sidansele la, Bafake letimnyama letimhlophe. We want to say thank you very much. It was quite inspiring and motivating ukuthi masifikile la, we also have the opportunity to be entertained. We want to say we are actually encouraged and siyan encourage ukuthi each time siba khona la nakuletinye tindzawo, sitawuhamba nani so that labanye babone ukuthi ninelikhono one day. One day batawu investa kuleli khono. Ngisanza kunibonga ke nonke ukuthi nibe khona la. Ngiyati ukuthi angendi vote of thanks, kepha ngiyajabula manginibona nikhona la. Bakhona labangakhathali, each time siba ne event babakhona. Kuyasijabulisa lokho, kuyabonakala ukuthi kunemehluko lesiwendako and kukhona la siphokophelele khona. Lokubalulekile ke kulaba labasupportako, kuyabonakala ukuthi uma singakhululeka, ANC i-support base yayo itowanza kakhulu, ngoba siyati ukuthi nisisupporta nje kulomshikashika kungoba sikhuluma ngayo lenhlangano, sifuna kuyilungisa. Mase siyilungisile noma in the main, nani nitayijoyina lenhlangano, nibe ingcenye yemihlangano yayo going to the future, and that will ensure ukuthi come 2019 i-ANC luvoma voti ayanza so that sithole i-percentage lenkulu, because you love to hear us talking about this organization nekukuthi le organization imeleni, ivuleleke wonke umuntu, as opposed to what is happening now when it is confined to certain individuals, which should not be the case. So we want to say thank you very much. Ngiyabona, ngiyakubona nawe, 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 nawe. Let us go together and together we can do more. Ngijabule kakhulu ke ma comrades ukuthi ningamukele la kulendzawo yasePienaar. Ngifuna kusho ke ukuthi sekusikhathi nyalo sekuthi nalaba labathunywe embuso ukuthi batolalela ukuthi sikhuluma ngani, baphindze basivikele futhi ukuthi singalimali. Sebangawavula ema-tape abo balalele ukuze bathwale inkulumo lokungiyo bayise kulaba labakhulu. Ngiyababona nabo, nangu yalomunye, nangu yalomunye, nangu yalomunye lapha. Yeah, so comrades, ngifuna kusho ke ukuthi dinengi tinto letentekile kusukela kuleli viki leliphelile nakuleli viki leli going forward. Kubalulekile ukuthi we must sit down and reflect kule tinto letentekile, sibuke ukuthi le tinto letentekile tiyibeka phi lenhlangano yethu lesiyitsandzako, because it's true ukuthi lenhlangano siyayitsandza, ngoba akukho lenye inhlangano lesiyatiko lesitawuya kuyo ngaphandle kwale. Manje kubalulekile ukuthi uma kunalabanye labasivalelako kulenhlangano, silwe sivule le minyango ekuseni nathi sibe malunga ayo, ngoba akukho la singaya khona. Umoya wami awungiholi ukuthi ngingaya ku-EFF, umoya wami awungiholi ukuthi ngingaya ku-DA. So the ANC is my political home and is your political home nawe. Lokubalulekile lokwentekile kushona kwa Comrade Winnie Mandela. Kubaluleke kakhulu lokho. Kusukela leli viki leliphelile sibonile ukuthi kwentekani nakuleli viki lela nthilaza yengcwatshwa. Labanye ke abamati Comrade Winnie, labanye bamati ngeligama noma esithombeni. Kepha lokubalulekile ngiloku bekakwenda, imisebenzi yakhe lesiyohlala siyikhumbula njalo, lekufuna ukuthi uma ngabe simalunga ye-African National Congress sikhone ukuthi sithole isikhathi sireflecte emsebenzini yakhe lefaka phakathi kungesabi. Lokutaba ingcikimba yenkulumo yethu namuhla, kungesabi nekutinikela entweni lokholelwa kuyo. Sibonile ke. Leli viki leli lo bekangumngameli wase South Africa, Comrade Jacob Zuma, lokulilunga lalenhlangano, ningive kahle, still a member of the African National Congress and it's a former president of the ANC, and kufuna ukuthi sihlale njalo uma ngabe sititsandza tsine siyinhlangano ye-ANC naye simhloniphe. Manje ke lama developments lakhona kufuna siwa understand ukuze masiphumela la ngaphandle, umuntu uma asibuta sikhone kuresponda ngendlela le right, comrades. Singarespondi ngekwata, singarespondi ngeanger, singarespondi emotional. Uyabona, umuntu nakafuna kubulala inja uyiniketa ligama lelibi so that emehlweni ebantu kubonakale kufanele ukuthi ayibulale ngoba seyineligama lelibi. Manje kubalulekile ukuthi siyi leadership singabi nje emotional about these matters. These matters can go a long way, comrades, in hurting the organization, in killing the organization if not properly handled. Ngiyacabanga ukuthi labantu lenibabonile lebe bakade bamsupporta le ecourt abaguli, labantu bakholelwa kuye, and kulesa space sakwaZulu Natal nikhumbule ukuthi sine history lengasikahle. Out of this process, if not correctly handled, you could have another splinter group that could result in a drastic reduction of the votes of the ANC when they establish another political party. Kunalabanye lamavikana laphelile bake bahlongotwa kokuthi bona bayovula yabo inhlangano khona la ka ANC, batibita ngekuthi iPred. Kwachucha wonke umuntu, nalabanikati bale Pred bachucha. Ebusuku bahamba bayokhulumisana naye ukuthi No, yekela lento, yekela, yekela lento, besisi sidayenda masibuye eNazareth uma singakaphumeleli, mara siphumelele, binza." Manje ke kubalulekile ukuthi siyilandzelele lento leyenteka kwaZulu Natal. Singakhohlwa futhi singaqali sitikhohlise ukuthi kule minyaka lendlulile ngithi lebe sisukumile sathi Comrade Jacob Zuma uright. Singakukhohlwa lokho. Ngithi lesasho lokho, sasho futhi ukuthi thine emakhoti ase South Africa siyawahlonipha. La emakhoti asho khona ukuthi angeke simshushise ngoba lamacala akhe a politically motivated, makhoti lawo sathi elethu vele siyamfuna ukuthi abe umongameli. Basigcokisa tikipa, basilayisha emabhasini, basithengela kudla, sangalali, sayolindela. Ngakhohlwa, ngakhohlwa. Manje namuhla ikhongolose uthi mawufuna kuyotiyela lapha, hamba utiyela, yena kangeni zawo, hamba utiyela lapha. Itolo uthi te asambe lapha singadiyeli, utasisa asiye ngoba kufanele siye lapha. Manje lokubalulekile labantu labatasibuta kona ukuthi lokwanamhla kuhluke ngani kunalokwayitolo, udabe sewuthini? Baphindze basho ukuthi wena lesikubonako lapha ku television uthi singayi, itolo bekunguwe lo bosigcucutela ukuthi siyi. Manje kubalulekile ukuthi siguideke correctly, comrades. Sibe nato tizathu letiqotho kokuthi yindzaba singayi lapha. Mawuthi uzama kuphuma ngelikhona bathi itolo uthite a person is presumed innocent until angithi manje kufuna ukuthi leadership ite ibuye isitshele ukuthi nyalo se asithathe a step back ngoba kubonakele ukuthi kunetintfo letinengi letingakahambanga kahle etindzabeni letifaka phakathi inkandla. Sathi nasimela mngameli iParliament yonke yahamba yaya enkandla yafika yasho ukuthi vele le swimming pool leya indlela yokuthi kucimeke emlilo mawuvutha kanti banemanga. Likhodi lahamba la yasho ukuthi no kunenkinga la, bacela ukuthi mngameli abhadale le mali. Bameli bamngameli lolondlulile bahamba bafike ecourt bavuma vele ukuthi lento i wrong, basifaka sonke ngaphansi kwebhasi. Niyayikhumbula mse? Manje kubalulekile ukuthi nikhone kusho ukuthi hayi ukuthi siyamlahla lo wancamalala. Sithi asime kancane ngoba kukhona lokwentekile lokungazange kusiphathe kahle, lokusenta ukuthi singabade ukuthi leli court this time litati pronounce ngayiphi indlela. Hayi lokho ukuthi no hayi ningayi Laba labayako lapha emalunga eAfrican National Congress, labanye basetikhundleni letitulo letisetulu premier nalabanye laba ku cabinet yakhe KwaZulu Natal bebayile lapha. Manje singacabanga ukuthi eMpumalanga sine ANC yethu, KwaZulu Natal sine ANC yethu, eJozi sine ANC yethu. ANC is one. If bas affecteka ngalento leyenteka le KwaZulu Natal, sta affecteka in 2019 in our elections. Manje kubalulekile ke maqabane ukuthi uma namuhla sijabula ukuthi uhambile Zuma, singakhohlwa ukuthi sike sajabula ukuthi uyangena. And letinto letisikwatisile ukuthi namuhla singajabuli, kufuna sibodade and sibobatshela labantu ukuthi nyalo sesinjinjile because of 1 2 3. Singavele sithi hayi kusebenzi lokho. It's not based on a sound political principle. Hlaleni phansi, we must reflect on these issues. This thing has got a potential to give birth to another EFF. Nyalo siyacabana, siyabhetlisha to contain EFF. So we don't want another splinter group. Don't want that. Uma uyithanda i-ANC, you will not want to see that. Manje ke ma comrades, ngibone kubalulekile ukuthi namuhla ngikhulume ngemisebenzi yababe Mandela asaphila, lokuyingcenye yendlela yokumkhumbula kanye futhi neligalelo lelifakwe ngumake Winnie Mandela kulomzabalazo lo wasikhulula. Ngalomunye eminyaka bengisesemncane ngavakashela eZimbabwe ma comrades. Ngafika ngathola lomunye babe lomzala nje, wangicocela ingane kwa ufuna ukunicocela yona namuhla. Uma niyilalele kahle lenganekwane le itawuntshintsha timpilo tenu iphindze intshintshe ne-ANC. Bathi bekunalomunye lolusa timvu, wathi nakaphumile asehlathini bekahle makafika lehlathini agibele tikwelitshe lelikhulu abuke ukuthi kude tilwane letingalimata letimvu takhe. Lelinye ilanga nakagibele lapha etulu elitsheni wabona libhubezi lelincane. Wathuka ngoba cabanga ukuthi make walelibhubezi ukhona la eceleni. Wahlala sikhashana, wabuka, wabona ukuthi no, lelibhubezi lelincane mhlambe kwentekile lilahlekile. Wabe sewuyasondzela kancane, uyalithatha lelibhubezi, wahamba nalo naletimvu takhe, wafika walifaka endlini. Ngekuhamba kwesikhathi bekalikhipha lapha endlini, selihamba naletimvu. Emva kokuba lincelisile, waliniketa libisi nenyamanyana, ngoba siyathi ukuthi libhubezi alidli tshani. Lihamba naletimvu. Uma kukhona lokuphazamisa letimvu, setibaleka letimvu tibuyela ekhaya esibayeni, nalelibhubezi beligijima naletimvu liyongena esibayeni. Lajwayela ke lelibhubezi ukuthi liphila naletimvu. Kwenteka ke ngalelinye ilanga kwavela lo maka walelibhubezi lehlathini, wabhodla. Wathi nakabhodla, letimvu tabaleka, tabaleka nalelibhubezi lelincane, tabuyela kuphi? Ekhaya esibayeni. Kanti lelibhubezi lelincane lilibonile kulelibhubezi lelikhulu. Sonke siyalati ukuthi libhubezi lisabisa nje noma ulibuka. Ngakusasa ke tabuyela letimvu nalelibhubezi le ehlathini ladla khona. Lelibhubezi lelincane seliyahamba ke liyonatha amanti. Lithi nalifika lapha emantini linatha, libona sithombe la emantini. Lesithombe lesilapha emantini sifana nalomake lelimbonile ngayitolo. Ngalamanye amagama, lelibhubezi lelincane selibona lelibhubezi lelikhulu lapha emantini. Manje labatiko batawati ukuthi lokhu bekulapha emantini bekungulesitfunti salo lelibhubezi lelincane. Nalibona lesithombe lasuka labaleka lelibhubezi, ngoba licabanga ukuthi libone lo lelimbona itolo. Labuyela kuphi? Le ekhaya esibayeni. Kepha labe seliyamangala lelibhubezi ukuthi namuhla waye kubaleke mina kuphela, laba lengivamise kubaleka nabo abekho. Nayiva lenzaba, selibaleka lodwana, libalekela sithundi salo lelibhubezi. Emva kwetinsuku letintsatfu labuyela futhi, wavela lo make elibhubezi, wabhodla kwavakala nasetintsabeni nasetinkalweni, letimvu tabaleka. Lazi lelibhubezi lelincane, no, namhla ngeke ngibaleke, tolo ngibaleke ngedwana, laba basala, sengibayekele namuhla, nami ngisime ngibone ukuthi kwentekani. Ngoba licabanga ukuthi lesikhathi libona lo make, laba bebasimile ngoba bakabaleki. Labhodla ke lela libhubezi lelikhulu, naleli lelincane libhubezi labhodla. Uyathi ukuthi lokujabulisa, uyathi labhodla lathini? Lathi me. Labhodla lela lelikhulu, labhodla futhi naleli elincane, lathi me. Libhodla njani? Libhodla njengetimvu, ngoba liphile kakhulu nani netimvu. Labhodla lela lelikhulu kwesithathu, yantshintsha le voice kuleli lelincane, nalo lathi hu. Labhodla kakhulu lela, nalela lathi hu. Lase lalibhodla kwesi-5. Labhodla naleli lincane labhodla exactly like the big one. Lathe naliflathela lela lelikhulu, laflathela leli lincane lalandzela leli likhulu. Lahamba njalo libhubesi lelincane lelo langa. Lahamba libhubesi lelincane labuyela ehlathini, ngoba bese litholile ukuthi lona alibelongi lapha, bese litholile ukuthi bakubo dinkosi, bakubo abadlele etandleni talabanye bantu, bakubo bayatingela batibambele batiphilele. Manje namuhla kuko konke lokhu lokunihluphako, nihlushwa ngilokusabiswa, nihlushwa kwesaba, nihlushwa ukuthi anati ukuthi nimabhubezi, nicabanga ukuthi nitimvu. Namuhla sithi libhodlile libhubezi, akuphume kusaba, akuphuma kuba timvu, nilandzele and become the kings of the jungle. Nimabhubezi nine kulenhlangano. Kunebantu labavuka ekuseni banendetimvu. Kunebantu labatsite labavukako ba-instile a sense of fear and a sense of guilt ukuthi ngaphandle kwabo you cannot live. Namuhla it's your time to change. We are inspired by the life of Comrade Winnie Mandela. Kokuthi ngalesa sikhathi kusematima kokuthi umuntu akhulume avule umlomo angumfati. Wesi bekamfati, angikhulumi ke ngabo baba. Wasukuma Winnie. Wathi enough is enough. Wayilwela inkululeko yethu sonke eSouth Africa angumaki. Uma ngabe sikhuluma ngaWinnie Mandela ukuthi wayilwela lenkululeko, it's an understatement. Uma ngabe lapha ku television ubuka ukuthi bekendani, bekaze emaphoyisa lamhlophe adliwe mahloni ukuthi ambambe amfati. Because bekafuna lishintsho. Eveni lapho kuphilwa ngendlela yokuthi bomake timvu, kubalulekile ukuthi nathi ukuthi uNkulunkulu unakhe ukuthi nibe nenhlitiyo yemabhubezi. Therefore it's not acceptable ukuthi ubehave like a sheep when you are a lion. Ngake ngasho kulenye i-memorial lecture lesike saba nayo ukuthi umuntu uma fika kuwe akhuluma nawe noma akhuluma ngawe athi kuwe uyimvu yenkosi, don't take that as a compliment. It's not a compliment. Why asho njalo? Imvu ayinamholi, ilandzela noma ngabe ngubani noma ngabe nini. Imvu iluswa nayinja. Ungayithathi ke leyo uthi compliment. Impilo ya Comrade Winnie Mandela neya Mandela isikhombisa kahle ukuthi enhlitweni yakho uboba naloku lesikubita ngokuthi iconviction. Kuba khona empilweni yemuntu simo lesithi noma ngabe kufa kuyeda, noma ngabe bayangidubula, noma ngabe bangikabha ngelizembe, I will never move away from this idea. Manje ke ma ideas wethu anjinja noma ngabe kunini. Ubowati kwekuthi into lokholelwa kuyo, you must be prepared to die for it. Kufa kuta ngetindlela letinengi, ma comrades. Kufa kuta ngetindlela tekokuthi uhlukane nemndeni wakho. Uyakwati ukuthi kuba nemndeni kumnanzi ngakanani empilweni. Uyophila ejele for 27 years without your family. Usuke la uhlala khona uyiswe eFree State, ube under house arrest, kuthiwa ungaphumi, uhlukane nemndeni wakho. Uyabona bantu labashada namuhla, umuntu abachecka kusukela ngemsombuluko ngekuhamba kwemalanga bafuna bahlalelana dudane, ngoba lelithando nalokushada kusesenyiwa. Just imagine wina sathanza kushada ahlukaniswe nendoda yakhe Mandela. Kufa lokho, kufa. Manje ke ma comrades, ngifuna kusho ukuthi lesimo lesinigongonyako lese ukuthi nikhethelwe baholi, leko ukuthi kufike abantu ebusuku banithuze, lento yokuthi kube nalento ye gatekeeping kokuthi ningabi ingcenye yale organization yenu. Uma ngabe ninganawo emandla noma a strong conviction sokuthi lento leninjinje ngeke injinje, ngoba lishintsho kufuna libe lakini kuqala. Kufuna nisho ukuthi enough is enough. Empilweni ya Mandela na Winnie Mandela kwafika leso sikhathi sekuthi enough is enough. Mase kufike lapho ufuna nathi ma comrades ukuthi that is the beginning of change. Change does not come when things are nice. Kufuna kuba nebantu empilweni labathi batimisele ekutheni bafele lokhu labakholelwa kuko. Impilo yababe Mandela namake Mandela. Kwake kwafika isikhathi la Jesu bekathi uyashumayela khona, kwafika abantu labaningi emva kokubatholela abalabang 12. Lelo langa ashumayela kule 12 kwajoyina 70. Uma kwi-organization yami noma kungimi kungajoyina 70 abantu kungajabula kakhulu, kepha yena zange kumjabulise ngoba bekade ukuthi i-crowd bantu labaningi abalinjinji live, ngoba kunebantu lapho bekakhona khona lebebeta ngoba balambile, ngoba bathi ukuthi batawuhamba badlile. Wathi yena kubo, why ningilandzelele? Babinza. Wathi yena, I know kokuthi why ningilandzelele. Because you want to see miracles. Namuhla uma ngabe bathe kunaBushiri la, beyitoba incane lendzawo le. Angisho ukuthi ku-wrong kuba kuBushiri, nedingithi le ndzawo beyitaba incane, because people want to see miracles. Wababona Jesu ukuthi labantu laba abafuni ukuntshintsha lesimo sasemhlabeni ngalokhu yena bekatele kona, kepha bafuna ama miracles. Ay, ningozi, ningoti. Wathi kubo, "If you want to follow me, you must be prepared to feed in me and drink my blood." Bathi, You are asking too much." Le 70 yathi, "Ay, sina sesiyahamba." Wajika wabuka le 12, wathi, "Nani nifuna kuhamba?" Babukana, bathi, "Hayi Nkosi, in you we have found the meaning of our lives." Meaning ukuthi leli shintsho lolulethe la emhlabeni, nathi sifuna lona, ngeke sikushiye Nkosi, sitawuhamba nawe. Manje don't get worried kwekuthi wena nangabe utimisele kwekuthi la siyakhona sitayintshintsha lempilo yale ANC, ungabuki lomunye umuntu, dibuke wena. Sitawufika isikhathi laba takuthembisa khona kokuthi kusasa udaba general worker wena, ngoba bayakubona ukuthi nguwe lobeke lomile kule campaign. Ubo wathi ukuthi mawutawuvuma lobu general worker, ngeke usishintshe lesimo, neduntshintsha lesakakho kuphela. Makuta imbi tohlasela, khona three sets of people laba bakhona lapho. Kunalaba labavuka ebusuku bashaya licilongo kokuthi sitha sesingenile, wonke umuntu akavuke. Bashaya licilongo, bese bantu bayavuka. Kuba nalabanye labathatha tikhali bahambe baye esangweni boyobukana nesitha. Laba labashaya licilongo abayi lembini, abayi. Bahambe laba labaphethwe tikhali, bahambe bayolwa, banqobe, babuye. Bese kuba nalaba labakhuluma le story ukuthi kwendekani noma ngabe bebangekho. Manje ngifuna kunitshela ukuthi laba labashaya lelicilongo babalulekile, laba labahamba bathathe tikhali bayolwa babalulekile, na nalaba lababhala letitori babalulekile, ngoba ngaphandle kwaletitori besingeke sathi ukuthi kwendekani kubo Winnie Mandela naMandela. Manje ke ngifuna kusho kini ukuthi nonke nibalulekile. Uma sikhuluma Ngempilo yaMandela neyamake Mandela ngifuna kunikhumbuta kwekuthi bake baba bancane njengani namuhla. Bake bawatsandza emachocolate njengani. Uma bakhuluma ngemuntu kokuthi una 81 years ubona ngathi mzala kakhulu, naye ukwaba ngangawo. Kepha ke akukabaluleki ukuthi uneminyaka mingaki. Lokubalulekile kutinikela kuloku lokholelwa kuko wena kokuthi ngawe lelive litawukhululeka. Impilo yabake Mandela nababe Mandela iyas encourage, iyas motivate kokuthi lesimo lesiphila kuso sitawuntshintsha. Yingce nje nathi sintshintsha indlela yokwenta tinto. Sifuna kusho ukuthi lubumbano le-African National Congress is the pillar upon which the ANC was built. Ngaphandle kolubumbano this organization cannot survive. And manje kunalaba labasidividako. Laba labasidividako bafuna kwekuthi ngema divisions lakhona la kule African National Congress bazuze bona, baqhubeke babe laba khona khona, nani nibe khona khona lapho nikhona khona lapho phansi, using the ANC. Sifuna kusho kokuthi a house divided against itself cannot stand. Comrades. Umuti lonelichekeko noma ngabe ume ku strong foundation ngeda wa survive. So it remains our collective responsibility to unite the ANC around a program of action that will allow all of us to participate meaningfully in the life of our organization. Ngiloku lesikufunako comrades, asifuni umuntu. Asifuni lifa la kaNgobeni. Sifuna lubumbano kulombutho. Uma kunebantu labavimbela labanye ebantfu ukuthi babe ingcenye yalenhlangano, labo bantu labo noma loyo mqondo loyo kufuna silwisane nawo. Lento lebathi gatekeeping comrades yenda kwekuthi ebantfu labanelikhono lokuhola lenhlangano bangakhoni ukuthola lithuba lokuyihola lenhlangano. Lento lekuthiwa i-gatekeeping yenda kwekuthi ebantfu labafundzile bavinjelwe ekutheni nabo babe ingcenye yekwakha lenhlangano. Manje ke kufuna ukuthi ningitshele ngoba nonke nithumela ebantwana benu esikolweni ukuthi bayofunza. Uma sebafunzile labantwana babuya bafuna kusita la ku ANC kunebantu nine futhi nithi no abangangeni ngoba batanithathela tikhundla tenu. Nibafundziselani labantwana? Ungalanza umuntu lofundzile bayabaleka ka ANC. Angithi bayati ukuthi leti likhundla letilapha kapolitiki letokuba lilunga lesishaya mthetho noma lilunga laseParliament noma lilunga le-executive council lokule bakubita ukuthi ma MEC noma ngiprim akudzingi isipele lokho. Ngakho ke ababafundi labantu laba. Labantu bathi asikadeli tikhundla tenu, sitele nje ukuthi sibe khona la iceleni kwenu, siniside ngoba neku-operate ama-computer aniwati, mara nihlala niwathwele. Manje ke kufuna sitibute ukuthi kanzi labantu babethu sibafundziselani? Sibafundzisela ukuthi nababuya sebafundzile bangabe yingcenye yalombutho lowasikhulula, lowakhulula nabo. Kusho ukuthi siyatiphikisa, siyatiphikisa. Ebantfu labafundzile nalabati emakhono, uma ufika eGauteng ngilaba gcwele khona, and uma ngabe sibavimbela ngibo labagcwele ku DA. Basihlalana nale ANC yini, bagcwale ngale ku DA. Bafundzile, angithi bathi ma IT usileyela nguhleli uvula le cellphone yakho, le kuchamuka imessage lechamuka ku DA, ithi mhla kabani bani kune voter registration, hamba uyo register. Nakuhamba isikhathi kungene lenye imessage ithi njengaloku sowuregistile enyalo, votela iDA ngoba iDA iletha lishintsho. Laba labathumela lama message ngibobhuti wethu nasesi nabosesi wethu labamnyama lesibavimbele. Akusiliphutha kokuthi uma ulalela umholi weDA ngalendlela akhuluma ngayo, ukhuluma kamnanzi, nawe ungasafuni ukumlalela ngoba akekho ngala ku ANC. Akusiliphutha ukuthi uthi thola ku DA wacoshwa ngithi njengaloku sicoshe Julius. Kunesisho sesindu lesithi umgwaja uma ngabe uzonda kulungile, mara vuma ukuthi ngelitubane uyagijima. Bo Julius come from us. That is the future leadership. Bekuyi future leadership of the ANC. That was another layer of leadership. Bombalula, they came from the ranks of the ANC, i future ye ANC. Bomalusi Gigaba, it's another layer of leadership. Bafile namuhla, babulawe yini? I-corruption. Bacorruptwa abantu labadzala lababanika imali bangekho esimeni sekuthola imali. Uma una 25 years u-explaina njani wena kokuthi namuhla unendlu ya 6 million? Uyithathaphi? Uyithathaphi? Ngibani namuhla langasukuma abuke umsebenzi wa Winnie Mandela lawenda ekutheni alwe nahulumende welibandlululo, uhulumende welibandlululo anetibhamu, bese namuhla uya eSoweto uyobuka lendlu lahlala kuyo ayikatshintshi? Wena ufika itola unaye ne 5 years, una 5 emaplaza, na 10 etimoto, na 5 etindlu edrobheni. The question is, ngiloku bebalwela kona yini? Ngiloku bebalwela kona na? Asisho ukuthi umuntu angaganyi, asisho ukuthi si against ukuthi ube nemali. Bani nemali, mara unganjontshi imali yebantu. Manje lokubuhlungu ukuthi le mali ayisakhoni ukwenetisa letidzingo tebantu. Ngoba soyithethe wena. Futhi ke lokuwesa ukuthi laba labantshontshako ngilaba labahola kakhulu, ngoba wena lo ungaholi, lo le phansi, awunayo ne-access yekuntshontsha. So ungamane uthi ntshontshele emthanyelo nje netikorobho. Manje ke le motivation yalaba labafika ebusuku batokuthembisa ukuthi basupport, batakubeka lapha laba takubeka khona wena wedwana, ibangelwa ngiloko ukuthi bafuna ukuchubeka bahlale lapha etulu, bantshontshe kakhulu. Kude lokunye labakufunako. Uma badivide i-ANC, bafuna tikhundla netikhundla letiholelako, baphindze kule tikhundla letiholelako batiholele. Uma bapractice i-gatekeeping, bafuna kwenta kona lokho. Uma ngabe bangafuni ne-political education, bafuna kokuthi uhlale emnyameni so that bona bahlale ekukhanyeni. Nginivela buhlungu mina mphakathi, hayi nini basePienaar kuphela. Nalwa lapha, navala umgwaco, navala umgwaco, nashisa amatayela, nathi bala tinto lenithi funako. Angithi labanye bathi ya, emathuba emsebenzi asiwatholi, labanye bathi emathenda asiwatholi. Hulumende wathi, "Okay, kulungile ke, nathi letinto." Iphi le mali namuhla? Nyalo laba bebanibutha banisa lemgwaqeni, sengibo nebangani babo lesebafakene lapha kule misebenzi. Lesekusele nyalo lokwentekako ukuthi lemisebenzi labangene khona sebabulalana bodwana. Manje ke mina ngite kutonitshela namuhla ukuthi uma kukhona lokunigongonyako, lo hulumende lo le mungameli wawo bekunguNelson Mandela, lo walwela abantu labaningi lokufaka phakathi Winnie Mandela, uhulumende wenu. Kuko konke lokhu lasakwendile uhulumende azama ukuthuthukisa impilo yethu, singakubhidlidi, singashisi tindvo tethu. Cala besishisa ngoba besilwa nemabhunu, nyalo sekwethu. Uma sifuna kushuka, ngitaniniketa iplan lekahle, lenhle, leyingeke ibulale tintfo hulumende lasatendile. Akuthi laba labathatha letinqumo lenatiko kokuthi funa bantshintshe letimpilo tenu, angithi niyabati ukuthi bahlanganela kuphi? Mhla bahlangene, seniyahlangana, niyakhona, niyakhona lapha. Angithi anilwe nabo koko koko. Besitonicela mani ukuthi sinikhulumise, ngoba vele angithi nakhethwa ngithi batawucala ngekuswaca basindzaba libe baningi. Manje ethi hayi, sibone nje kusinono side namuhla ngoba. Kwendeka lelinye langa ukuthi lituba ngathi ukuthi yini le bayithuma ukuthi ayiyohlola yangasabuyeli emuva. Ngoba kunebantu labanihlolelako abasabuyi. Manje kukahle ukuthi nihambe nonke. Bese nithi nine kunetinyanga letintsatfu la ePinare kunganamanti. Manje asifuni kushisa sikondiri, asifuni kushisa tinto tethu. Sicela nje ukuthi wena nawe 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 noma nonke nje asambeni lePinare. Sitofika sinilalise lekhaya. Buya nemasudi enu. Bese kuseni niyavuka njengathi sigeza kanye lapha uma ngabe manda khona. Niyayivisisa mosilenza? Batayiva ngcono lento le. Ngoba umuntu losuthi uvamise kungamuva lomunye nakathi ulambile. Akuna uphela liviki lo muntu ahlala lapha endlini. Uthi no, adopt a family. Esikolweni bathi adopt a school. No, adopt a family ePinare. Buya sihlalo we-ANC siyohlala lekhaya. Mbhede ukhona nilungise kahle nemashidi utawulala la mara sitawubona ukuthi lekuseni nawuvuka. Utawugeza ngani? Ngoba uma ngabe utawushisa ubuye usibuyisele emuva msi. Akwendi lokho. Condzana ngco nenkinga, ungacondzani nemuntu. Manje ke comrades, Babe Mandela namake Mandela batinikela ekutheni lesimo lebekade siphila ngaphansi kwaso sinjinje. Lesimo sesintshintshile lesi. Mara kunemkhuba lomubi kokuthi sintshintsha nje lesimo, mangabe sesintshintsha singene esikhundleni etikhundleni la kufanele sinikete khona iservice kulabantu, sifana if not worse na njengalabo bebasicindzetele. Thina embuso wethu webantu labamnyama wahluki kunalo walabantu labamhlophe, ngoba sisacindzetele abantu bakithi, sibacindzetela ngayo lenhlangano yethu leyasikhulula lekufuna ukuthi ichubeke isinikete ama services. Asifuni ukuthi labantu babe yingxenye lenhlangano, bangasi labantu bakhona sifuna kubatshela wonke malanga ukuthi baholi beni nabo. Kuhluke ngani ngalesa sikhathi besitshelwa amabhunu ukuthi thina sitawubuswa belungu, nathi sisiyanzaranzara bathi no sitawafaka nemakhaladi, nathi sisiyanzaranzara bathi no nini sinakhele kaNgwane nePhutatswana neKwaZulu Natal, hambani niyotibusa. What's the difference? Good. Good. Yeah, same WhatsApp group. Hluke ngani lento? Kunalabanye lababona ukuthi umbuso wema homeland ungconywana ngoba ubenta bona babe tindunanyana kunalaba labanye, kanti tinduna letinkulu ngilabelungu. Ngilento leyendekako empilweni yakho ngamunye ngamunye, uma ngabe banike wena ubona ngathi kukahle, mara ushiye laba labanye lapha ngaphandle bakhala. Sengitawuvala lo sesihlalweni. Ngifuna kusho ukuthi lobuholi lesibufunako comrades abusingami nyoni. Mawungumholi ubowadi ukuthi it's not about you. It's not about you. Usuke uthwele bantu, labantu kunento labayifunako la kuwe. Mina ngiyathi ukuthi nifunani la kimi. Anifuni mina. Anifuni mina. Uma ngabe nifuna umuntu lomudze ningamthola lomunye nangu, sinomunye nangu. Nifuna lesibinzi sekuthi uma kufika isikhathi lesimatima ngiyasukuma ngisho ukuthi not now. Lokhu lengikhuluma ngako niyakwati. Nyalo kungavaleka lomnyango lo, kungabikho indlela yekuphuma, sekuvela libhubesi. Utawenteka lokhu lenginitshela kona nyalo, utawukhandza labanye beme ngalamva kwami. Ngalamanye amagama uthi lo muntu, ayi, uma ngabe kufiwa kuqale wena. Mhlambe mina ngingasinza lo ngala ngemuva, usho njalo. Naturally it's like that until le voice yakho uyive ukuthi ayisiyemvu yelibhubesi. Lento lobukene nayo le ungayintshintsha. Manje mina ngithi kuqale mina phambili, ngilandzeleni, ngoba ngikholelwa ekutheni lesimo singasintshintsha. Ngifuna kunitshela ukuthi mina sengibonile ngale ukuthi laba labangale magwala, lesimo singasintshintsha. Ngoba ngikholelwa ekutheni le vision lengiyiphethe, lelilambu lengiliphethe, it's not about me. Manje nginitshele leningakakubuthi. Mina ngahlala lapha endlini yami edrobheni, ngivale indlebe, ngivale nemilomo, ngingi HOD. Ngiphile kahle. Nangibona ukuthi iterm yami seyitophela, ngiyaya kubo ngibapholishela ticathula, bayayingeda. Ngoba ngiyati ukuthi yini into leyenta ukuthi bakunike ukusasa lokuhle lelihle, ngiloko ukuthi upholishe le ego yabo ukuthi hey no, ni right, ni bahle, uyathi mani nigcoke kahle, uyathi nini nisihola kahle mani, uyathi bakunika lokhu lokufunako. Mara ngitibophelele ekutheni lesimo salenhlangano lesi singende ukuthi ngiphume la ngicomfortable khona, ngime endzabeni ngisho ukuthi kunelisasa lelihle ngale, asambeni khona kanye nani. Ngifuna kusho ukuthi leli kusasa lelihle lelikhona lidzinga wena sesi, lidzinga wena bhuti, lidzinga wena make, lidzinga wena baba. Ngoba uma ngabe nibukile kahle, nilalela Comrade Zwelo akhuluma, you can ascertain ukuthi here is the future. Uma uphila emhlabeni, abantu abakho ubafundzisa ngendlela ukuthi ngoba uyazi ukuthi kusasa udaba ungekho bakhona ukuthi iphilele. Angithi nalaba njalo sibafundzisa ukuthi uma ngabe singeke saba khona ku-ANC, bakhone lenhlangano kuyihola kahle, ngoba inhlangano yebantu. Bakwentile boMandela, bakwentile boWinnie, kunalabanye ke lesebabusa nyalo lebangasafuni kuphuma. Indzaba ungafuni ukuphuma nyoni na? Sikhathi sakho uma sesifikile ungathusi bantu ngekubabulala ngoba ungasafuni ukuphuma. Manje ke ngithe nangifika la nginibona nginiva nikhuluma bengiprepare speech, angisasifunzanga speech. Nginitshele lokhu lekusenhlitweni yami. Kokuthi ningadikhobosi, ningadithatheli phansi. Nicalile nibhala umlando, you are making history. Lelinye ilanga mase nihleli emakhaya enu nidosho ukuthi leli hambo leli lelumatima, this long walk to freedom was started by us, and this is the leadership that we elected democratically. I-leadership yethu that must account to us. I-leadership yethu le noma ngabe kunini lesingayibida. I-leadership yethu letasiniketa lukusasa lelihle ngokuthi bantwana bethu nabacetha esikolweni emathuba emsebenzi abesakhona. I-leadership yethu, ngoba le gatekeeping lesikhuluma ngayo le ningayibuki kuphela kulenhlangano, ibukeni futhi na government. Manje labaningi bayasaba kubuta ukuthi ngisho ngani, ngoba besinenkolelo lesilimate kakhulu la eMpumalanga ukuthi kude lokuhle lesikwatiko thina la eMpumalanga, kude lokuhle lesingakwenda, ngoba tikhundla tabo chief director nabo HOD kucashwa abantu lababuya KwaZulu Natal. Asisho ukuthi ku wrong, uthi uyathula uyabuka uthi hawu lesimosi nami ngingakwenda lokho. Wena sono sakho ukuthi nedi bayakwati uma ngabe kufuna ukuthi kube khona lekutawenteka kungabonakali, mhlambe kwenteke ebusuku utawuhamba uyotshela labantu lababathiko, kungcono balanze umuntu labangamati. Ngilenye gatekeeping leyo, i-manifestation of the gatekeeping, because lokugula kwangale ka-ANC kundlulele ngala ku-government. Manje ke ukuze le Mpumalanga siyilungise kufuna si-understand ukuthi sifuna sisingenele nalesa space sisintshintshe, kepha kufuna kuntshintshe le ANC ngoba ngiyo legulako leletha lobuguli lapha ku-government. Kokugcina ke malunga akhongolose leyahloniphekile, angivale ngekuthi hlala ngivala ngaso le story sami lesi salabafana babili le bahamba bayendzabeni emva kuba babheme bacetha bayela lomunye babe lebekamprofit lomkhulu, bathi namuhla lo babe sifuna kumkhipha lo prophet, sifuna ukuthi sibambe nali livivane leli, ngoba lo babe unemandla ekubona into lefihliwe. Sitasina sifika sibambele livivane ngalendlela le, asitshele ukuthi la kunelivivane la. Manje lekutawulandzela sidabe sesiyambuta lo babe ukuthi leli vivane lesilibambile wena babe lifile noma liyaphila na? Angathi lo babe lifile, siliphaphise. Angasilobabe liyaphila silibhijide. Manje le nabafika kulobabe, lo babe wabatshela nje tisasuka ukuthi, "Bafana bami, niphethe livivane lapha esandleni senu." Babe sebayambuta ukuthi, "Yebabe, lifile yini leli vivane noma liyaphila na?" Wathi lo babe, "Bafana bami, ngini lenatiko ngoba lisesandleni senu." Kufa nekuphila nekuvuka kwalenhlangano kusetandleni tenu. Amandla.